Лаҵара 22 инаркны 28-нӡа Риҵатәи ареликттә милаҭтә ҳәырԥсарра иаҵанакуа Кәыџба иашҭаҿы археологиатә експедициа мҩаԥысуан. 2004 шықәса рзы Сурам Сақаниа ииԥшаахьаз адольмен анаҩсгьы аҵарауаа иҵегьы аадырԥшит. Ибӷалан џьара имцазар, агруппа ыҟазароуп. Уи агруппа шыҟоу агәра згеит, избанзар уажә ҳаныжуаз иҵегьы абна ҳнылан, ана гәаҳҭон, ара гәаҳҭон. Ианамуӡах даҽаџьарагьы даҽа дольменк ыҟоуп. Ақьырмыт, ақырҭқәа убра инхоз, аус аныруазтәи аамҭа ақьырмыт убра иԥҽыхауп, аҭӡамцаҿ иқәуп. Даҽа дольменкгьы ыҟоуп. То есть уаҵәҟьа ушьҭа хԥа абарҭ еизааигәақәо, акы ами картообразно ҳәа зышьҭоу ыҟоуп. Акомплекс ҟалеит. Акомплекс ахьыҟоу анхарҭагьы ыҟазар акәхап, анҵырҭагьы ыҟазар акәхап. Уи абна игылои, адгьыл иҳәазои, адгьыл анаара иҟои унадыххылан агәаҭара уадаҩуп, уи инеиҵыху археологиатә комплекстә усура мҩаԥгатәуп, убысҟаноуп дара ахьынхозгьы, иахьыржуазгьы аҭыԥқәа зегьы еидкыланы уи ибаратәы ианаҟоу. Аекспедициа аан адольмен аҩныҵҟа еиуеиԥшым амаҭәарқәа рыԥшааит, аха уи инаҷыданы аҵарауаа аԥҳәыс лыскульптура рԥыхьашәеит, уи аԥсуа археологиазы ԥшаамҭа ссируп ҳәа азгәарҭоит дара. Убра акәынҭхаа ахаҳә шьҭаҵаны, убри адольмен зықәгылаз ахаҳә аан амнаҵәҟьа иқәгылан иара убри. Иҟоуп жәытәӡа нцәахәык, нцәахә ԥҳәысзар, убыс иҟоуп ҳәа ҳгәы иаанагоит. Убра дахылаԥшуа, лабораториа аҟны анализ азуп. Ишымҩаԥго ала, жәытә ашьхара, жәытәӡа миллионқәа ирхаану ашьхара аҟны иҵыҵуа, хаҳәи анышәаԥшьи ирзеиԥшу каолин ҳәа иашьҭоу, убри ала иҟаҵоуп. Уи аӡра иӷәӷәаны иаҭахын, убри аҟынтә иҭыцәааны иҟоуп иара ицәны. Нас лара дтәаны, лнапқәа лгәы ҵаԥсаны, лылақәа лыџьымшь, лԥынҵа убо, инагӡаны, лсахьа ҭыхны ус иаарԥшуп. Убыс ала иҟоуп, абыржәы актәи ауп абри Аԥсныгьы Кавказ иахьаҵанакуа ус уи ахаан иҟоу, имааԥшыц. Уаанӡа иҟан аԥшаа хәаԥ иԥшаан, анышәаԥшь алхын, уи абри лымаҟҿаҳәара нахыс аҩадагьы ыҟаӡамызт, аха уажәы абас. Нас иара жәытәӡа ишатәу убра кьыс амаӡамкәаны. Кәыџба иашҭа иԥшааз амаҭәарқәа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә музеи адольментә культура иазку аҟәша иаҭахоит. Ишәыдысныҳәалоит, аҩызцәа, абас еиԥш експедициа ианаамҭазы ашырҳәа шәцаны, аус бзиа еиҿкааны шәааит. Адольменқәа Аԥсны заҟа наҟ инаскьацыԥхьаӡа, иаҳа-иаҳа хыԥхьаӡарала идухоит. Аԥсны Кәыдры ацҳа аҟынӡа абас еиԥш ацҳа акәымкәан аӡы аҟынӡа иааскьауеит, нас уа иҿахҵәауеит, наҟ макьана иԥшааны иҟам, сгәы иаанагоит иҵегьы ҟалап ҳәа, уи нас ԥхьаҟатәи усуп, аԥшаахә бзиа иҟашәҵаз ишәыдныҳәалауа, сгәы иаанагоит, агәрагьы згоит, ишиашоу, аамҭа кырӡагьы ишәымгакәаны, амузеи аҿы инаганы иахьаҭыԥу аҭыԥ ааннакыло иҟашәҵап ҳәа. Археологиатә експедициа амҩаԥгара аԥшьаргеит, насгьы афинансқәа азоурышьҭит Риҵатәи ареликттә милаҭтә ҳәырԥсарра анапхгара. Аҵарауаа иазгәарҭоит Кәыџба иашҭаҿы аԥхьаҟагьы аекспедициақәа рымҩаԥгара ргәы ишҭоу. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.